Dia dhuit gach duine agus fáilte go dtí Tubíní in seo é an chéad custom minifigure beidh muid review seo mo custom Lupin. Bhuel, chonaic mé na summer sets i gcomhair an Lúnasa seo agus tá na Harry Potter sets nua ag teacht amach agus i cinn de na sets tá Lupin ag teacht amach agus tá Lupin an Defense Against the Dark Arts teacher is fearr i mo thuairim agus rinne mé é as Lego. So tá gruaig Henry ón Lego Ninjago Movie Fire Mech agus is breá liom an gruaig sin. Is féidir leat é úsáid i gcomhair Tom Riddle freisin, b'fhéidir go mbeidh sé sin i custom video eile. Now bhí aghaidh decal a rinne mé agus so tá decal sticker a dhéanann tusa agus cuireann tú é ar Lego agus ansin is féidir leat aon print a chur air, so chuir mé na scars air agus má feiceann tú tá sin just thar aghaidh minifigure eile agus féidir leat an gruaig a chur agus ceapaim gur feiceann sé ceart go leor. Ní feiceann sé like, chomh maith lena rudaí eile a rinne Lego ach tá sé ceart go leor. Má thugann tú é a ceann as. So sin a torso chuir mé tie air agus like, éadaí bíonn air nuair a bhíonn sé ar an Hogwarts Express in san tríú scannán. Chuir mé like, rip insna éadaí. Chuir mé é seo thar torso ó Teenage Mutant Ninja Turtles. Sin a custom wand a rinne mé, so just gearr mé wand fada agus má chuirimid é ar ais le chéile. Sin ár Lupin. Well, sin é i gcomhair an físeán seo. Féachaint caithfidh tú féachaint ar na videos Tubíní eile, tá siad just go hiontach. Slán agus beannacht. Jubilee! Féach ar ár bhfíseán eile.